Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин рехъ давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я, кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Шарвилидин рехъ давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я, кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даяхди, Сулейманан хуьз ватӀа, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин заралаз баркалла лугьун арамаз. Ислягьвилин заралаз баркалла лугьун арамаз. Гъерибвилин муьгъ, хасдил вилишан, ширагъ вацӀуз таж хьанвай гуьлуьшан. Гъерибвилин муьгъ, хасдил вилишан, ширагъ вацӀуз таж хьанвай гуьлуьшан. Ричал я себеб, кпӀул я дарман, устадрин гамар, къенчӀикай къапар. Ричал я себеб, кпӀул я дарман, устадрин гамар, къенчӀикай къапар. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз гурлуван. Багълар, бустанра бегьер бул хьурай, тарих дад, хуьр, дежер къул хьурай. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз гурлуван. Багълар, бустанра бегьер бул хьурай, тарих дад, хуьр, дежер къул хьурай, тарих дад, хуьр, дежер къул хьурай. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даяхди, Сулейманан хуьз ватӀа, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин заралаз баркалла лугьун арамаз. Ислягьвилин заралаз баркалла лугьун арамаз. Давамарзава акъудиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер». Къе чун атана акъатнава Мигьрагъ Къазмайрал, Докъузпаринский райондиз. Иниз къведалди за телефон зенг авуна народный писатель Республики Дагестан Къурбан Акимаз. Къурбан Аким зи имиди Абдулбари Махмудов дуст тир. Исятда алай вахтунда ам зи яр-дуст тир. Къурбан Аким хъсан и писателрикай, лап хъсан писателрикай сад я чи лезги халкьдин Дагъустанда. Ада Ада заз гана номер телефона Шагьлар духтур. Шагьлар духтур характеристика гана, лап хъсан инсан я лагьана, гьада квез куьмек ийида лагьана. За зенг авуна Шагьлар духтурдиз, адахъ галаз чун телефондай таниш хьана, къе чун инал икӀ сад-садал дуьшуьш хьана, лап къугъваз таниш хьана чун. Сагърай куьн, Шагьлар духтур. Сагъ хьуй, хош гелди чун, гьамиша ша жи хуьруьз. Рекьер, гаф гуз квез, гаф гуз квез. Чухсагъул квез. Чна гьисятда чун акъвазнава Мугран-Къазмайрин хуьр башламишзавай чкадал, Сухчайзла винихъ. Мугран-Къазмайрин хуьр ибарат я ирид хуьруькай. Сифтени-сифте башламишзава ЧӀулавар лугьудай хуьр, вацӀун а патахъ аквазва чаз. Ахпа къвезва Къавалар, Демирар, Эсетар, Гандурар, Керимханар ва Кьилер. Има вири санал язва Мугран-Къазмайрин сельское поселение. Хуьруьн кьил Гудгуд Бухсаевич амани галазва чахъ. Салам алейкум. Галазва. Так, квез стха я. Маса ихьтин герек делилар абурни чна гьеле яваш-яваш гузарма. Квез лагьана кӀанда, Шагьлар духтур военный врач тир. Звание тир хьи? Ну, подполковник. Подполковник хьана. Ахпа ам экъечӀна и Министерство здравоохранениядиз. Куьне гьина служить авуна, Шагьлар духтур? Последний уволиться хьана за Махачкъалада. Махачкъалада. Военный врач тир хьана. Куьн хирург тирни, терапевт тирни? Организатор. Организатор здравоохранения. Куьне Махачкъалада кӀелай медицинский? Ва Ленинградзе военно-медицинская академия имени Сергея Мироновича Кирова. Сагърай куьн. Настоящий лезги. Ахпа хтана и Усугъчай, Докузпаринский районда главврач хьанвайди, шумуд йисуз хьана куьн? 15 йисуз. 15 йис. Исятда куьн пенсиядиз къвезвани? Ну, исятда ял язва. Ял язва. Заслуженный отдых. Лап хъсан духтурни я, за хабарар кьуна, лап хъсан инсан я, зун гзаф шад я адахъ галаз таниш хьана. Сагърай куьн. Сагъ хьуй, сагъ хьуй. Чи районда, Сулейман-Стальский райондин центральный больницада и инфекционный отделениедин заведующий хьанвайди я Саид духтур. Саид духтур. Чи район, ада гзаф йисари кӀвалахиз, заз кӀвал югъна ва аяларни гьана хьанвайди, юлдашдин, юлдаш Миграгъайди я. Ахпа ам зи яр-дуст я. Гьам чи Сулейман-Стальский районда авай халкьариз гзаф кӀан. Вучиз лагьайтӀа гьам вуч гьахьтин инсан я гьам. Ада на первом месте сад лагьай чкадал инсанвал ква, ахпа духтурвал ква, ахпа гьакӀ хьайила адаз вирида гьуьрмет ийизвай кас я ам. Районда лап ийизвай гьуьрметрин са 10 кас аваз хьайитӀа, гьабурун арада Саид духтур ава. Зун гзаф шад я. Зун ада Россиядай хтана, гьадахъ галаз таниш хьана, ам зи яр-дуст я. Зун гзаф шад я заз гьахьтин дуст хьунихъ. Ам куь хуьряй я. Зун куь хуьруьз хтайди я. Ада Яран бубаян, дидеян рагьметдиз фейила куь хуьруьз хтайди я. Ахпа чизвай, юлдашни чизвай заз, гадаяр сад спортсмен я, адан сад духтур я. Ахпа кӀвалах я. Сагърай. Аллагьди хуьй чун. Михьи шагьлар авахьзава, цуькверин пара какзава, залум вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидагъ. Михьи шагьлар алахьзава, цуькверин пара какзава, залум вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидагъ. Диде ватан Лезгистан, за вун са чан Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз ролик лезги хуьрер, лезги чилер лугьуда. И роликда чна къалурзава чи лезги хуьрер, лезги чилер, и лезги хуьрерай акъатнавай чи кьегьал гадаяр, рушар. Алай вахтунда чун атанва Мигра Къазмайрин хуьруьз, авазва чун хуьруьн администрациядин кьилин кабинетда. За исятда гаф гуда Шалар духтурдиз, Шалар духтурди куьчмер хьана, техни, гьада представить ийида чаз ина авай инсанар, хуьруьнвияр. Чухсагъул гаф гунай, эвелни-эвел чун хвашгелди атанва, хъсан рагъна чун атанвай юкъуз. Инал чна ацукьнавайди хуьруьн кьилин кабинет я. Хуьруьн кьил Бухсаев Гудгуд Бухсаевич, стха я, школадин директор Валерий Шуруевич, школадин директор я, адан кӀвалах заведующий ветеринарным участком хуьруьн Сейдахмед Джабраилович. Иви гьарда вичин службадиз кӀан са тӀимил ихтилатзава. А так хуьруьн къене идараяр лагьайтӀа, чун Муграгъар, Муграгъ-Къазмаяр са хуьр я, Муграгъ-Къазмаяр куьч хьанваз Муграгъар вири, ина маса хуьрерай атай абур авач, кӀвалер вири язва Муграгъар куьч хьанвайбур. И кьве хуьрени авазва администрацияр, хуьрерин средний школаяр. Муграгъ-Къазмайрал средний школадилай гъейри авазва са начальный школани отдельный. Муграгъна хуьруьн акатзава Муграгъ пуд поселение, амма Муграгъар, Текияр и там участок. Муграгъ-Къазмайрин сельский поселениедик акатзава ирид хуьр: Кьилер, Керимханар, Гандурар, Эсетар, Демирар, Кьавалар, ЧӀулавар. Хуьруьн, кьве хуьрени Муграгъ-Къазмайрал авазва врачебная амбулатория, Муграгъа авазва ФАП, и Текизални авазва ФАП. И ихьтин идараяр, врачебный участокар я. Кроме того, ветслужбадиз вичин участокар ава, Муграгъриз чпин участок, Муграгъ-Къазмайриз чпин участок. Гьараниз вичин заведующийяр. Клубар ава кьве хуьрени, клубрин заведующийяр инал алач. Ну, кьве хуьрени авазва клубарни. Ихьтин абур. Ну, маса абурни гьеле стхайри лугьузва, чна гаф гун школадин директордиз, Валерий муаллимдиз. Школа кьве гаф лагьай, шумуд аял ава, шумуд муаллим ава? Сифте гаф гунай сагърай, чухсагъул. Хвашгелди лугьуз кӀан чуьз, куьн ана атана чи хуьруьз, Шалар духтурдал хъсан рагъ авай йигъни я. Аллагь куьмек гуй. Чи школади 100 йисан школа я, 100 йис идалай вилик эцигнавай школа я, 22 лагьай йисуз. Ну, школа авач пара уютныйдаказ, качественныйдаказ ремонтнава, матузнава, полар, отопление, вири дегишарнава. Школади общий къверда муаллимарни техперсонални авазва са 45 кас работникар. Са 87 аялни ава средний школади. Ну, аялар йисалди тӀимил жезва. Алатай йисузни галаз и школади кьуд лагьай медаль подряд, золотой медаль заз кӀелнавай аялар ава чаз. Са хабар цини умуд квазва, гьелелиг суал эхирлаз вахт амазма. Ну, чав гьелелиг цини майзаз вуч чизвач, чна умуд авазва ци майдан жезва. А так, месела. А ядру, Рустем, а ядру гьихьтин кеспияр рикӀел, гьиниз физ кӀанзава кӀелиз, элиз, школа куьтягьна? Школа куьтягьай аялар физва муаллимвилериз, духтурвилиз. Основной гьар йисуз пуд-кьуд аял физва духтурвилиз кӀелиз. А так, гьар йисуз сад-кьве аял жез военныйдаз физва, военный училищеда кӀелзавай аяларни ава чахъ. Им табар ссузриз физвайбур я, среднее общее образование. Ну, училищеяр абур я, маса ихьтин ам авач. Ну, военный училищедиз, институтриз физва? Физва сад-кьве аял, но акӀ массовый форма жезвач, массовый форма духтурар, основной пара жезва, и муаллимризни физва. Сад-кьве аял жезва военный училищедиз физвайбур. И лезги, чи лезги аялар физва военный училищедиз, лагьана кӀанда, лезгийриз за чидайбур, за по фамилии чида, 31 алатна, 31 кас генерал хьана. Ахпа чаз даже хизанар ава ихьтин, стхаяр, кьве стха, пуд стха генералар хьанвайди, Шайдаевар, Меликовар ава, ахпа Лезгинцеван хизанар ава. Абур кьве-пуд кас хизанда стхаяр, генералар хьана. Ахпа и чи лезги гададикай ама, Ахтынский районда, Чепер-Хуьряй вичи бине, яшамиш жезвайди ама, ина Каспийский шегьерда диде-буба. Ада исятда и операция, военная операция Украинада иштиракзава. Адаз майор яз исятда звание, адаз Герой России звание гана. Ада чи халкьдин кьилин кьил нетазва. Чна ахьтин лезги хуьрел дамахна кӀанзава. Чна къачун хьайила ватандин чӀехи дяве, ана вад герой хьана чаз. Ахпа афганский дяведа чаз герой хьана, чеченский дяведа чаз герой хьанва. И вагьабитрихъ галаз ам идалай, и кӀирий жуьредакай хьана герой хьанва. И Украинада дявеяр башламишдалди, Украинада лезги гада герой хьанва. Чи лезги гадайри чи лап хъсандиз, кӀвалахалди тухузвайди я, ватан кӀев атайла. Ай кӀвалах куь военрук тарсар, куьн безопасный тарсар. Ай кӀвалах школада абуруз кӀвалах давамарна кӀанда, мы при военное училище физ хъсан, вучиз лагьайтӀа военное училище куьтягьайла, лезги гададикай садани хкатзава офицер, адаз гузва хъсан образование. Образование исятда и гражданский вузра тала, военное училище деринвилиз гузва образование. Гьада хъсан итим хкатда, честь авай, совесть авай хкатда. ГьакӀ хьайила гьикьван лезги гадаяр военное училище фейитӀа, акьван хъсан я. Офицерар запасда аваз хьайитӀани, амма Забайкальскда авай пул дишегьли я. Ватан кӀевятна, сразу къачун яракь, жуван ватан хуьда абуру. Куь хуьруьн кьилиз шумуд кас яшамиш жезва? Куьн садваз хваш гелди. Вирида ассаламу алейкум. За шад я куьн атунал. Куьн, чна куьн лугьузва. Алакьда районда куьн, чун рахазва жи Миграгъ. Куьн Миграгъ чара. Или урус чӀалал рахана, или рахана кӀанзава. ГьакӀ хьайила, чун Миграгъар язва, чун рахазва Миграгъ чӀалал, чун гьи аци авази Миграгъ Къазмар территория, чун сифте за са хуьр тир Миграгъар. Гьана куьч хьанвай хуьр я Миграгъ Къазмаяр. Ну, или исятда чаз сельское поселение хьанва. Сельское поселение ирид хуьруькай хьанва. И ирид хуьрни аразал атанва цӀийи район восстановить хъийизвай вахтунда, Докъузпаринский район, чун сифте завти Докъузпаринский район. Ахпа хьана Ахтынский район. А после этого хьанва мадни Докъузпаринский район. И цӀийи район хьайи вахтунда Играмдин Якьубович глава района хьана, после него Керимхан Садахмедович, адалай кьулухъ хьана Абдурагим Мирзежанович, ахпа хьана Ахмед Исрафилович, исятда данный вахтунда жи глава района язва Мегьамед Арсенович Шамилов. Жи хуьре авазва последний перепись населения хьайила исятда, но 1354 человека. Но абур яц обнародовать хьайила, ман данные, бюджет принимать чна в конце года, после республиканского бюджета, гьакӀ. Ахпа районный бюджет кьабулзава, ахпа хуьрерин бюджет. Гьанал уже точно тестикьар хъжезма, и хуьре шумуд кас авур ацукьарна авачна. Но фактически вири кӀвалерал фена, ноутбукар гваз, вири алай инсанар 1354 человека. Хозяйствояр чаз, лагьай кӀвалер авазва чаз где-то 228, 230 где-то. Ну, цӀийи абур гьисаб тавуна. Хозяйствояр авазва чаз 350 где-то, гьа. ГьакӀ хьайила хуьр. И Докъузпаринский районда чӀехи хуьрерикай сад жезва? ЧӀехи хуьрерикай сад жезвач чун, чӀехи хуьрерикай сад язва Мискинжа. Ну, жи хуьр, ну, средний хуьрерикай. Авадан чӀехи куь хуьр? Авадан чӀехи я жи хуьрелай, конечно. Ну, жи хуьр ихьтин хуьр я, инал директор Валерик муаллимди лагьана, примерно, аялар са кӀус тӀимил жезва лагьана. Аялар тӀимил хьунин себеб школади ихьтинди я. Гьи гьалатда данный вахтунда кӀвалах заводра, фабрикайра чаз виридаз хъсан чизва. И Совет Союз цӀикьвал кьулухъ четиндаказ восстанавливать хъжезва, кӀвалах авач молодёжьдиз парабуруз, хуьрера. Абур почти Хъфиз, хквез, чпин семьяярни галаз, юлдашар, балаяр галаз хъфиз, хквез, гьакӀ ада. ГьакӀ хьайила абур парабуру и патарихъни школайрай тӀун чпин аялар. Гьадаз килигна и жи школади, гьа касди, Валерий муаллимди лагьай количество жезва. Адалай гъейри чаз авазва мад са начальный школа, Демеркентская начальная школа. Гьанани ава аялар, абур и жи средний школадиз къвезвач, ахпани абур са половина Сухчайдал физва, анал мукьвал я абур средний школа. Ну, са половина жи школадиз къвезва. Хуьр лагьайтӀа хуьр, исятда газни гъизва, сагърай абур чӀехибур, республикадин чӀехибурни сагърай, Сергей Алимовични, жи райондин чӀехизини сагърай, Мугьаммед Арсеновични, абуру атанвайди зи фамилия, имя, отчество рикӀел амач, министр энергетики недавно атанвайди Дагестана, чун инал абур атана ихьтин распоряженияр, абур чпи килигна газ тухурла, аркаяр туна, вопросар, масадбур, жемятдихъ галаз встречаяр хьана, и райондин чӀехизини алаз, чун вири алаз. Ну, хуьруьз Аллагьди куьмекзал газни жезва. Газ атайла жи условияр хъсан жезва. Гьелелиг авач газ. Гьелелиг атанач, им чаз основной провод тухузва да Тики-Пиркентда. Тики-Пиркент кутазва Микрахский сельское поселениедик. Ахпа следующий йисуз, скорее всего, абурун хуьруьн къене до участков домовладений гъиз газ, амани зелёнкаяр хьана кӀан жемятдиз чна гъавурда туна жемят зелёнкаяр авун патахъай, вучиз лагьайтӀа указание авазва Владимир Владимировичан, жи президент Российской Федерации, до участка газ гъун обязательно за счёт государства, бесплатно для народа. А дальше уже жуван территориядиз гьар са касди тухузва вичин пулзал, но авана ихьтин малоимущий семьяяр, гьабуруз опять же за счёт государства, а внутри гьана тухуз газ за счёт государства. Малоимущий семья. Нормальный ихьтин яшамиш жезвай, пул къвезвай кӀвалериз ам инсанри чпи тухузва. Школа лагьайла, жи школа, Валерий муаллимди лагьайвал, иски школа я. Иски школа ятӀани ремонт затӀ авунвай райондин руководство сагърай, гьи гьалатда авайбурни, гьадан вилик авайбурни, абуру внимание гузва ахьтин кӀвалахриз, аялар авай чка, даже тёплый санузелар, маса шейэр, ихьтин разные ихьтин шейэрни ийизва. Хуьруьн къене чаз, кроме школы, авазва спортзалар, садикар, абур вири эцигнавай за Шалар Бухсаевича вичин пулзихъ, вичин пулзихъ эцигна сдаватьнава государстводиз, райондиз. Гьана кӀвалахзава садикра вирида са шумуд йисар я, спортзалар, гьакӀ гьанал гьа са цин патав гва гьабурни вири ихьтин. Гьама Аллагьди куьмекзал чун физ гьанални, после школы физан, тахьайтӀа физан чуьне лагьайвал ийизва чна. Ну, са гафуналди, хуьр яваш-яваш жи развивать жезвай хуьрер хьи, даже яваш-яваш, ну, и патарив гвай хуьрериз килигайла, быстрыми темпами лагьайтӀани. Мад авани, Шалар духтурдилай гъейри, хуьр патал зегьмет чӀугвадай кас авани? Зегьмет лагьайла, инсанар авазва, конечно, анал чун алатна атанай Демиран, и рекьин къырахди гвай съёмка фенай за чиз гьа по дороге къвезвай вахтунда. Гьанални ихьтин гъвечӀи абур, гьелелиг абур ихьтин узаконитьнавач. Ну, узаконить гьабуруни эцигзава гьанал ихьтин гъвечӀи ихьтин гостиницаяр, ихьтин абур туристический поток жезва, ина да Куруша, Куруш, и дагълариз килигиз затӀиз, цини лап пара авай туристар. Абуруз ихьтин къваза гостиницаяр хьана кӀанзава, ихьтин досуг хьана кӀанзава са гафунал. Досуг инал дар чка я, и чӀурал чаз ихьтин нуждани авачир, примерно, туристар авачир, затӀ авачир. Гила жезва гьадаз килигна яваш-яваш развивать жезва, гьанал эцигзава Агаларов Самур, ам вуч бизнесмен я, жи хуьруьнви жегьил гада я, амма патарихъ галаз язва. Чи гьана вичин диде-буба гьинал ава, Агаларов Гайдар лугьуз гада ава, гьадан хва я, гьадани анал эцигзава гъвечӀи ихьтин вичел алакьзавайбур, гостиницаяр, затӀар, ихьтин атай инсанри ял яна, дальше физ жезва, примерно. Хуьруьнбур кӀелун чухвал я. Келемар. Вири инсанар жи основной заниматься жезва келем, картуш, малар хуьзва. Ну, хипер амайбур тӀимил ама. Чун, пример, Советский Союздин вахтунда и пара чуьллериз колхозар авайди, ахъайиз гузвачир гьайванар. Исятда чуьллер вири ачух я. Пожалуйста, лугьузва, любой чкадиз вач хуьх, хеб, мал, молодёжь не расположен к этому. Молодёжьдиз, благодаря жи президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путиназ, кӀвалериз къвезва пулар, пенсияр, маса, аялриз гузва 10 агъзурар, маса, маса ихьтин, гьакӀ хьайила молодёжьдиз пара ихьтин зегьмет къачуз кӀанзавач хеб хуьз, хипен чугъвензериз, основной хипер, абур малар хуьзвайбурни, опять же, язва жи инсанар, Шагьлар Бухсаевич, а касди еке фермаяр эцигнава, адаз авазва са шумуд виш мал. Фермаяр хуьре ава, фермаяр хуьре ава, адан гьайванар гьи исятда яйлахра ава. Ахпа эхир ихьтин разный-разный абур гена сагърай Шагьлар, ада ихьтин вуч духтур ятӀани, вичиз ихьтин нужда авачтӀани пулдин, государственный кӀвалахал инсан я, вичин нормальный яшамиш жезвай затӀ ятӀани, ада, несмотря на это, гьада хуьзва, гьайванар. Зарплата гузва. Гьила гьакӀ хьайила, эгер гьар са кас вичел алакьзавай гьава авуртӀа, хейтӀа, жи хуьр генани хъсан яшамиш жезва инсанар. Ну, жегьилри предпочитать Московскую областьра, Тюменьриз, гьанриз физ, хквез, заработкар ийиз. Малар гзаф авани? Са хьайи гаф гана, хош гелди сад лагьайди. Малар, гьа маларин вопрос чӀехиди, малар. Чи бубани ветеринарный врач я, мягьнет ийиз. Врач, гъавурда кьван лазим я. Маларин кьадар, гатфариз кьадар авай малар зулухъ са кӀвачиз туш, вучиз лагьайтӀа зулуз са пай яйлахра ахтабур тухузва. Гатфариз чаз 900 агъзур аватӀа, зулуз гьисаб са бат, са 300 кьадар булах кимик чиз, вучиз зулуз яйлахза ахтайла кьулухъ малар маса гузвайди, маса гузва. Тухун чпин гьазурвилер абур гьазурвал. Только чаз икӀ ада за заведующий кьве хуьруьн участокдиз кутазва кьве хуьр, Калажух и Мигра Къазмайрин хуьр. Мигра Къазмаяр ваз лагьанвай, ирид хуьруькай ибарат я. ГьакӀ хьайила са тӀимил четин жезва, расстояниедиз килигай вахтунда 13 километр кӀвачи-кӀвачи физ обслуживать авуна са тӀимил четин жезва. Маларин кьадар гьар са хириз Калажух са 900 агакьнава, жин са тӀимил тӀимил я. Хипер, ина лагьанвай хипер до 85-го года ва, ну, хьанвай жегьилар лагьана, жегьил я абур, абур генани хизва, а чугъвелай хьанвайбуруз хеб хизва. Рапар язва вахтунда? Рап язва вахт-вахтунда, март. Абур за счёт государства тахьайтӀа? Чаз гузва, но ана авазва внебюджетный фонды, пул сдавать хъувуна кӀанзава, всё равно кепек жемятдиз акъвазна мажбур жезва. Ахъай ийизва, а бес тежез кьадар дарманар чна всё равно чна къачузва. Къачуна чалишмиш жезва, азар акъатун патахъ кӀве кьазва. Азар акъатай вахтунда мал гьар сада вичин кӀвалин менфят булах я. Ацазва декал, булах я, ам терг я вахтунда зикӀ вуч я. ГьакӀ хьайила гадаяр сагъ хьиз захъ галаз кӀвалахзава. Шалар духтур зи стха ава, чӀехи стха, Ханлар духтур, ам захъ галаз кӀвалахзава. Ветеринарный врач я. Атем духтур Калажухзава, гьар хуьре ава, Аслан духтур Текизарла, Миграгъа Надир духтур ава, инал зун ала исятда. Чун гьар са цӀуд распределять авуна. Вахт-вахтунда за агакьарзава, жемятдиз къуллугъ авазва чун. Мад са вопрос. И куь хуьр, куь кьве хуьр, мад хуьр машгьур я чи лезги халкьдин арада, и Дагъустанда куь хуьрера поэтар, писателар гзаф ава, хуьрерин ибур. Алимар авайди, абурун тӀварар кьур жедачни? Вини Миграгъа, вообще Миграгъин булахар ктаб акъуднавай Арбен Къардаша, 26 булах ава, 26 булах, 26 поэт. Поэт я. 26 поэт, Аллагьди рагьмет гъай. Жамидин, куь гаф мад, зи ими дуст тир. Жамидин вач? Аллагьди рагьмет гъай, чаз вахт хъсан чида. Зи имидин дуст тир. Зи ими писатель. Имир бенимизин. Бубайрин махмуд. Амин рагьмет. Аллагьди рагьмет гъай, чаз, заз тарс тийиз, жуваз, заз родной язык, литература Шагьнесир муаллим зи. Шагьнесир жи дамах тир, виридалай викӀегь, виридалай къуватлу поэт яз къвезвай, чна вахтунда. Шагьнесирни вина тӀвар кьунай са Жамидин, Жамидин сатирик тир. А на данный момент Мердали Жалилов, как раз гзаф цӀикӀ язва, Нариман муаллим, ну, Ричаб муаллим гьар садан тӀвар кьуртӀа. Ричаб гадаяр Руслан. Руслан. Руслан муаллим. А исятда Арбен са йис залай вилик куьтягьнаваз я, Арбен литературный институт куьтягьна, Махачкъалада яшамиш жезва. Лап къуватлу поэт я. Жи хуьре учёный, итим Аким Къурбан. Ам Эрдуз я. Аким Къурбан зи къунши жезва, Валерий муаллим зи, Салцлава къунши я, ну. А так духтур, тӀварар кьуртӀа духтур, сад ви патав ацукьна жегьил духтуррикай. Куьтягьмач чка, хъсан чка. Ва жегьил духтуррикай. Рас рагьмет, Салагь духтур жихтал, академик. Академик. Ам почётный инсан, ну, къуват авай инсан тир. Гайбатов. А, Гайбатов и скульптор, яни? Ва, ва, Гайбатов Салих. Скульптор, ну, и Гайбатов Салих. Духтур. Ам рагьметдиз фена академик. А скульптор и миграшский, ну, миграшский. А так Бухсаевар лагьайтӀа, Бухсаевар почти вири медицинский врачар я. Абур ими Каспийскиз аваз, и чпин аялар, чпин гилеваз духтурар яз физва. Агалкьунар, чаз ава инженерар вири ава, вири специалистар, муаллимар ава, вири специалистар. Мад ихьтин личностар ава ихьтин известный, мад писатель гъейри авани кас мад? Духтурар, башламишна са добавить хъийизва инал, исятда Азидин духтур тӀвар кьунач, министерстводиз кьуна, гзаф ава. А так инженерар исятда патав уже. Дуьз лагьайтӀа, инженерный абур инра кьадар авач, инженер. Вучиз Рамидин ими, инал алазва, Каибов. Рамидин. Им рекьер эцигнаваз ава цӀийи мих, им Грагаз физвай мих, под его руководством. И хинерин, ам рудникар вуч я? Хинер, и законсервировать авуна. Гьана ам тир главный инженер. Под его руководством гьанар вири разработать авуна, вири государственный гьелелиг консервировать авуна эцигнава, герек ятӀа чаз ман. Чаз вирида чизва гьава, данное время Украинади военные действия физва. Ана ихьтин террористар, разные ихьтин со стороны Украины. Гьабуру националистар, абуру планар чӀурубур я, разные ихьтин, не Крымский мост падна абуру, разные ихьтин, разные анрар я, Донецкий, Луганский областар язва, абуру и недавно Белгородский область, Курский областар янва, жемятар дарза твазва, гьакӀ рекьизва инсанар, гъвечӀи балаяр, разные инсанар. В связи с этим вынужден жи президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин авунвай частичный мобилизация. Я бязи шегьер уже чпи прекратить, Москва, Московская область, маса анрани, абур чпи герек кьадар тухванва лагьана, гьелелиг жина прекратить хьанвач, но къе пака хъжез, скорее всего, президентдин лагьана, кьве гьафтедилай, в течение двух недель, что план ацӀузва лагьана, 300 тысяч человек герек ман тухузва. Жи хуьре примерно фенва, гьи сятда и мобилизоватьнава, иниз кьуд гада. И вирини садни и повесткаяр атай инсанар, и жи хуьр единственный хуьр я лагьайтӀани жезва, но и чна и ихтилат даже лугьун тавуртӀани жезва, жи хуьре повестка атай са гадани чин хьанач. А то пара гадаяр зунвай. Вири захъ галаз даже атана военкоматдиз, Ахтынский военкомат. Атана ксара гьанал чпи герекбур, лагьана и кьуд гада гьелелиг физва лагьана, муькуьбуру справкаяр, затӀар гахвач, затӀ указанияр военкомдин хьанва. Фенва ина сад зи имиз хва Бухсаев Мегьамед Жавидинович, муькуьзи фенва Юсупов Мурад Нурметович, ахпа муькуь гада Ибрагимов Исрафил Нурахмедович и Агаларов Султан Шихсаидович. И кьуд гада гьич са гадазини къала заз а эверзава лагьана, амма абуру лагьана герек ятӀа ватандиз, чна ватан хуьзвайди лагьана. Чун военнообязанныяр я, физва. На самом деле, им без красивых слов, гьа гадайри за даже чухсагъул лагьана, не то что чухсагъул, абурун хизанри чпиз Аллагь куьмек хьурай, жи виридан улала гьабур мус сагъ-саламатдиказ хквезва, чпин задачаяр, абур, зун уверен я, гадайри гьабур нет-нет возможность хьиз зенгер ийизва гадайриз, затӀ хизанриз, Сагъ-саламат я, сагъ-саламат хьурай абур, абуруз Аллагь куьмек хьурай. Гьахьтин игит рухваярни авазва чахъ чи хуьре. Герек яз хьайитӀа лагьанва, генани авазва гадаяр, чун физаз лагьана, ма зун гила яшариз са чӀехи яз военкомзи лагьана, зун 58-й год рождения. ГьакӀ хьайила чун тухузвачни. Герек яз хьайитӀа, зун уверен я, даже гьиналай гадаяр, любой инсан, почти чи хуьре са касни авач, зун тӀа физва, за ийизвач, неправильно я лугьузва, са гадани авач. За интервью гайиди я и ана фена, захъ галаз и Тавфик. Тавфик тушни муаллим, замглавы администрации. Акиф? Акиф, Акиф муаллим. Гьаман галаз чна интервью гайиди я. Ахпа заз мадни тикрариз кӀанзава, ма. Гьуьрметлу лезги халкь. И Къурбан Акиман кхьенвай ктаб авайди, Лезгистан, куьне квез аватӀа, чидач ма, хъсан ктаб я ма. Гьа чи лезги халкьдин тарих кхьенва. Ам килигайла, и Урусатдихъ лезгияр акахьдалди, ина секинвал хьанвайтӀа чи чилел. Чал гагь монголри вегьез хьана, гагь туьрквери, гагь иранци, персри, персри, гагь арабри. И чи хъсан чил, чи чилер хъсан чилер я. Вуч ятӀани къвезвайди я, ахпа ина шёлковый путь физвай тир. Ахпа патав куьл гва. Чи чилер хъсанбур я, абуруз гар, чахар, абур герек авач, абуруз кӀанзавай дуьз чилер я. Техил цада, балар худа, чилер кӀанзавай, гьахьтин чилер, чи лезги чилер гьахьтин. Чи халкь азаддик хьанвайди я. Азадиз чи чил, чапхунчийрикай. Регьятвал хьанвай туш лезги халкьдиз. И Урусатдик чун экечӀайла кьулухъ, вот, гьа кьулухъ чаз са бад хьанвайди. Вучиз лагьайтӀа и урус государстводик экечӀайла туьркверикай, ахпа анал иранцийрикай чак кяй жезвач, вегьез жезвач, чун абур секиндиз туна. Исятда вуч кӀанзава Америкадизни кӀанзава, Евросоюздиз кӀанзава, Советский Союз чукӀурнатӀа, чукӀуриз кӀанзава исятда чи государство Россия. Ам чукӀурай пай-пай жеда. Дагъустан хкатда. Дагъустан Россиядик хкатмазди, адал вегьедани, я Турцияди вегьеда чал, я Иранди. Чун мад гьабурухъ хьида, чун мад азаддик хьида, чун лукӀуриз экъуьрда. ГьакӀ хьун тун патал, чна исятда алай вахтунда чи президентдиз, чи правительстводиз, российский, чна президентдиз куьмек гана кӀанзава. Куьмек гьихьтин, чна хвена кӀанда чи гьукумат. Чна хуьн тавуна ни хуьни? Дуьз ихтилат. Чна хвена кӀанда. Чун акъвазна кӀанда хура Америкадин, Евросоюздин. Гьабуру хура акъваздач, ватан хвена кӀанда. Лазим яни фида, за лично чи хуьре митинг хьана, обращение авайди президентдиз, зун тахьайтӀа дяведиз. Зи обращение тухвана, Махачкъаладиз тухвана, ана Москвадиз хтахун хьи, зун тухвана хьи, зун фида, зи 73 йис я. Зун виридаз къвана, зун тухун патал. Бизан техи, зи гьукумат техиди. Зи стхад гада добровольно фена исятда аниз. Ида стхад гада зи уьмуьр юлдаш я. Ида стхад гада офицер я, элитный войскара служить ийизвай исятда ана. ГьакӀ маса мукьва-кьилияр зи. Зун загьурлуда махсус. Жуван гьукумат, жуван хайи ватан хвена кӀанзавай шей я. Диде дишегьли, чи лезги дишегьли, чун ханвайди я ватан хуьн патал эркек итимар. Сагърай куьн вири, гьуьрметлу, играми дагъви стхаяр. Алай вопрос чун чилериз, чилерикай рахун, лезги чилер, лезги хуьрер. Чил, са касдиз сир туш, чил хвена кӀанзавайди. Чили чун хуьзвайди я, инсанар, гьайванар, чи тӀебиатдихъ галаз чили чун хуьзвайди я. Чна чун хуьн, а чиликай вичикай вуч хуьз жедач. Чил хуьн кӀанзава инсанди. Инсанри хвейила чили чаз вичин няметар гузва, вичикай чаз вири шартӀар гузва. Чи чилер хвенвайди я, чи юлдашди лагьайвал, советский власть жедалди, чи бубайри, ата-бубайри чӀугуна дяве чи чилер хвена, хвенвай. Советский власть хьайила колхозар хьана, колхозди кӀвалахар ийиз, вири чилер акъашна, михьна, туькӀуьрна, магьсулар цаз, инсанар яшамиш хьанай. Ам чи дагъвийри гзаф кӀвалахнавайди я, зегьмет чӀугунвайди я. Чи даже зи рикӀел хтана чи аял вахтунда, чи легендарный космонавт, дуьньяда сад лагьай космонавт Гагариназ ихьтин са шиир кхьенвай тир школада. КӀантӀа тӀурфан, кӀантӀа къай, хьурай чпиз цавара, цӀайлай палай къурхуяр гурай чпиз цавара, абур вири муьтӀуьгъдай Гагариназ рикӀ ава. Чи дагъ вири гьахьтин рикӀ авай. Ну, Гагариназ гафар хуш, лазимбур я, конечно. Ну, чи лезгияр, чи дагъвияр, дагъда гьа тӀурфанар, гьикьван ам хьайитӀани, гьабур зегьмет чӀугуна чпин мал-къара, нехирдалди малар, суьруьдалди хипер хвена, чӀехи авуна, чӀехи хизанар, ва 10 аялар авай хизанар хьанвайди я. Хвена, гьабурукай гьахьтин зегьмет чӀугуна, гьана акъатнавай ихьтин чи Шагьлар духтур хьтин стхаяр, ва гьакӀ маса стхаяр, алимар, Къурбан Аким хьтин стха, и куь хуьряй Миграгъай, ва маса шаирар, духтурар, муаллимар, гьар жуьредин скульпторар, художникар, ибур вири гьахьтин кьегьал игит бубайри чӀехи авунвай хваяр я. Гьа зегьмет чӀугуна, гьа чпин зегьметдалди акьул гана, акьуллу авуна, гьиниз фейитӀани чпин акьуллувилелди зегьмет чӀугуна, чпиз итимвилелди яшамиш хьанвай инсанар я. Адалай гъейри, стхаяр, алай вахтунда и стхади лагьайвал, и чи гьикьван рахайтӀани, гьикьван чун фейитӀани, виридан рикӀе, конечно, гьиниз фейитӀани авайди са дерт я. Исятда чи жегьилар, садазни, конечно, кӀандач дяве, садазни кӀандач жуван багъри дяведа хьана. Виридаз хъсан гьуьрмет аваз кӀанда, ислягьвал кӀанда. Ислягьвал исятда авач, вири чи гьукуматдиз акси къарагънава. Чи аялар азабдик квай чӀал чаз чизва. Не только аялар, гьабурулайни дидеяр, бубаяр ва гьакӀ вири халкьар азабдик ква, рикӀ секинвал авач. Я Аллагь, абуруз Аллагь куьмек хьуй виридаз. Ислягьвал хьана, гъалибвал хьана, кьил вине аваз кутурай чи балаяр вири, я Аллагь. Кьуд лагьайди, и чи дагълара са вадидини дяве тахьурай. Чи дагълара чи кьуьзуь дидейрин, яшлубурун, чпин веледрин, хтулрин къеперихъ лайлайдин ван хьурай. Чи жегьилар, рушар, гадаяр вири, я Аллагь, хуьрез рахаз, чпин кӀвалахдал, кеспидал заниматься жедайвал хьурай, я Аллагь. Ислягь хьуй вири инсанар, берекат хьуй чи дагълара. Сара. Лацу дагълар гьикӀ хьанва? И чи дагълар са вадидин кьил агъуз тахьурай, гьамиша вине хьурай, я Аллагь. И дагъвияр гьамиша чун дагъви лугьуз къекъведайвал хьурай. Амин. Сад яз хьурай чи лезги халкь, вири халкьар, виридахъ чи лезги халкьни, сагърай чи чилер, лезги чи хуьрер, чи мадни авадан хьурай, чи гележег, чи несилар бахтлу, берекат хьуй яшамиш хьурай инсанар. Амин. Сара, я са гаф лагьай, тунжда чи чуьн тамам Докъузпаринский райондиз, им са гъвечӀи район я. Чи численность населения, значит, 15. 15. Чи Сулейман-Стальский район, всё, 60 агъзур, Мегьарамдхуьруьн район, Кек район. Им гъвечӀи район яз, ина ихьтин лезги халкь машгьур, Дагъустан машгьур авунвай инсанар акъатнавайди. Абур хъсан яз къачуни Къурушрихъ хуьре, са гъвечӀи, ну, а вахтунда чӀехи хуьр тир, значит, вахтара. Нажмудин Самурский. Чи республикадин сад лагьай кьил хьанвай, мама, первый секретарь хьана, эциг чӀехиди хьана. Гьада квез зегьмет чӀугунвайди я. И Дагъустан, ада Къизлярдин районар абур акуна, гьада къахчуна, Дагъустандик кӀвалахда, ада Ставропольский крайдик чи я тир. Границаяр чи Дагъустандин еке авуна ада. Октябрьский канал, гьам гьада эцигна, гьада вахтунда заводар, ахпа абур, гьада лезги халкьдин кьил вине тунвай кас я ам. Гьам чи лезги халкьдин викӀегьбурукай сад я. Гьам чи лезги халкьдин дамах я. Адалай гъейри, ана кьвед-пуд генерал акъатна. Ахпа, ана куьн чизвайбур, ма, Жафаров акъатна, Кулиев, Отечественный войнадин, Асланов акъатна, пуд генерал, Шагьэмир Мурадов, Дагъустандин халкьдин шаир, спортсменар акъатна хуьряй. Ана абур атӀуниз хъфенатӀа, и Новый Курушдиз хъфена, гьаник хъсан совхоз хьана. Кулиев лугьудай, Герой соцтруда квез ван лагьайди. Гьана, гьабур кван заз дустар авайди. Ма пуста викӀегь халкьар я хьи абур. Гьана кругом абур кван кьуд падена авай чеченар, абур я абур, и кумукар, аварар я, гьабур рот абур. Гьа миллетар чи стхаяр я, гьабурни. Язва. Ну, ятӀани са хуьре, са хуьре авай лезги хуьр. Гьабур чеб гьакӀ тухуз, достойно тухузва, достойно тухузва къунши халкьари, гьабуруз гьуьрмет ийизва. Гьабурук дружеский отношенияр ава, чеб достойно. Гьабур, Гьабуру чеб чӀуру тухванайтӀа, абуруз гьуьрмет тежеда. Абуруз гьа Хасавюртовский район я, еке гьуьрмет, почёт авай чӀавуз заз точно чизва. Гьа хуьряй акъатна за кьадар алимар, акъатна офицерар акъатнавайди я. Известный хуьрерикай гьамани са хуьр я. И куь хуьряйни тӀварар кьуна, инсанар акъатнавай нормальный. И спортсменар акъатна, и Хабиб Аллахвердиев, и Курушский боксёр я. Аллагьди, и Усурчайдай акъатна полковник Хаирбег Заманов. Ам командир дивизии тир. Дивизия еке, там подразделение, вот это, армияда. Гьам Ватандин ЧӀехи дяведа кьве командир дивизии хьанвайди я и Дагъустан халкьарикай. Абурукай сад гьам я, садни и Абилов, и Кусарский районда. Кьведни лезгияр я. Кьве генерал хьанвайди я Ватандин ЧӀехи дяведин вахтунда, дагъустанвияр ман. Кьведни лезгияр хьанвайди. А Заманов Хаирбег, адаз орденар авайди я, еке полководецриз гузвай. Гьам са шумуд сеферда Сталинан приказар отмечать авунвайди, благодарность авунвайди адаз, ада къазанмишнавай подвигриз килигна. Салютар ганвайди гьа тӀварцӀихъ, гьа дивизиядин тӀварцӀихъ Москвада. Гьа дивизия чна гъалибвилериз килигна. Гьахьтин халкь акъатнавайди я и районда. Абур чи дамахар лезги халкьдин. Гила кӀанзавай аялриз чна тербия гана кӀанда. Гьабурун пример къачудайвал. Хотя бы гьабуруз ухшарвай инсанар акъатун патал. Сагърай чи лезги халкь. Мад ихьтин бес, ам жи лезгийрикай акъатнавай генерал-полковник Сергей Алимович Меликов, глава республики. Ам чи район я. Всё равно жи лезгийрик рахайла, жи лезги хва я, чна адал дамахзава. Тем более жи глава республики, гьадаз Аллагь куьмек хьурай. Генерал-полковник звание, чна генерал лагьай чӀавуз чун армияда авай вахтунда, у нас служить авунвай Казахстанда, зани служить авунвай. Талдыкурганская область, Сарыязык, ракетные войска стратегического назначения. Учебказ хьиз зун Одесской области, Украинади, Котовск один гьана вад варз учебка ракетных войск, ахпа, яни, и жи Сергей Алимович, им чна дамахзава а касдал, вучиз лагьайтӀа лезгийриз генерал-полковник им лап еке звание. Чаз лезги хва я. Лезги, сагърай, Аллагь куьмек хьурай, лезгинцы, Михаил Лезгинцев, вон так крест Лезгинцев. Ам начальник финансового управления тир армияда. Ленинахъ галаз ана кӀвалахай кас я. А начальник управления, главное управление, гьам генерал армии. И соответствует должности. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда мад, чи халкь хъсанзавачир, и, ну, положение акьван хъсанзавачир, мад и Советский Союз авайла. Чак, ну, авазвай, ну, самое, и Советский чкӀана, Россия хьана, чи халкь арада акъатна, и куь районда бине Сулейман Керимов. Я. Сулейман сенатор, Керимов. Дамахзава чна а касдал. Ахпа акъатна и Сергей Меликов. Чи районда акъатна Имам Яралиев. И хвайри, лезги хвайри, чи лезги халкьдин авторитет виниз акъудна, хкаж хьана. Чпи чан сагъ хьуй. Сагърай. Чна дамахзава чун книгадарал, тем более полковник, точно звание, полковник, им командир части, ихьтин, ам, абуруз гузвай звание, полковник ам еке звание я. Сагърай. Чухсагъул, тем более ваз килигзава чна, ихьтин наградаярни ава, Аллагь куьмек хьурай. Вун игит хва тир, чӀал сарай чир жезва. Чухсагъул. Аллагь куьмек хьурай. Патал дагълар я, са пад гьуьл ацӀай. Дагълара гьар жуьре девлет бул авай. Хукайида ширин михьи булахар. Хушбахт я вун, нурлу рекье гуьлуьстан. Лезги халкь, лезги чил, ватан Лезгистан. Дагъви халкь, Дагъустан, ватан чаз масан. Чи дамах, чи даях дагълар я кьакьан. Зи хайи играми уьлкве Дагъустан. Дурум гуз шагьвардиз кьакьан дагълара. Къаранфилер пеше юзаз багълара. Ажеб атир лезет аваз гатфара. Хушбахт я вун, нурлу рекье гуьлуьстан. Лезги халкь, лезги чил, ватан Лезгистан. Дагъви халкь, Дагъустан, ватан чаз масан. Чи дамах, чи даях дагълар я кьакьан. Зи хайи играми уьлкве Дагъустан. Дерин татлу чуьллер, ачух майданар, Самурдин сувар, вацӀай хасиятар, сих къацу я серин бахчаяр, тамар. Хушбахт я вун, нурлу рекье гуьлуьстан. Лезги халкь, лезги чил, ватан Лезгистан. Дагъви халкь, Дагъустан, ватан чаз масан. Чи дамах, чи даях дагълар я кьакьан. Зи хайи играми уьлкве Дагъустан. Лезгистан чаз масан я кьакьан. Дагъустан. Лезги халкь, лезги чил, ватан Лезгистан. Дагъви халкь, Дагъустан, ватан чаз масан. Чи дамах, чи даях дагълар я кьакьан. Зи хайи играми уьлкве Дагъустан. Чалаб, заз вун атайвал, заз къведалди хабар хьанва, ма. Ина школади са корпус эцигна, куь къуватдал эцигнавайни? Эцигна чна куьмек яз школадиз. Гьелелиг куьтягьнавач, къене котельная подготовить, свазар хьанвач. А так каркас абур вири гьазур я. Чухсагъул. Гзаф шад, чухсагъул квез. Чи патай чухсагъул. Чан сагъ хьуй, ахьтин рикӀ авай. Ма жуван хуьр я, ма жуван хуьр я. Хуьруьн къене авайбур почти вири жуван. Жуван. Мурасар, Юнусар, Умар, и так далее, къуншияр, вири жуван инсанар, ма жуван, жуван. Ваз вуж ийиз кӀанзава? Медицинский университетдиз, колледждиз. Ваз вуж кӀанзава? Медицинский колледждиз. Хорошо, молодец. МЧС-диз, офицер жез кӀанзава? Офицер МЧС-диз, а? Молодец, хъсан чка я, да. Хъсан чка я. Бес гьи кавай чида экзаменар? Гьи предметар? ЕГЭ-яр кьан чида? Гьазур, гьазур. Ваз вуж ийиз кӀанзава? Инженер-строитель, молодец, хъсан кӀвалах я. Хъсан кӀвалах. Гьина кӀелиз кӀанзава? Владивосток. Молодец, гьа чкада кӀела. Гьана Урусатда кӀела, гьана хъсан знаниеяр квез. Так. Пединститут. Махачкъалада? В Астрахани. Молодец. Какой институт? Класс. Педагогический. Молодец, учитель. Колледж? Начальный класс, старший класс. Молодец, молодец. Пединститут. Пединститут. Стоматолог или пединститут чаще. Пединститут. Ну, хъсан институт. Стоматолог хьана кӀанда. Има жи хуьруьн обелиск я, школа территорияда авай и обелиск. Има хуьруьн администрация, гьадалай гъейри школадин аялар гелкъвез килигзава. Ибур жи хуьруьнвияр дяведиз фена, гьана тахтанва, гьана чан чпин чун патал ганвай инсанар я, жи ватан патал. Абуруз Аллагьди рагьметрай. Абурун чпин тухумриз дуьнья гурай. Абуру тахьанайтӀа, гьи сятда ина фашистар, гьахьтин инсанар, гьабурун гъилик квай жедай чун лукӀар яз, чаз азадвал ганвай ксар я абур. Жи вири хуьруьн жемятдин патав абуруз чухсагъул, Аллагьди рагьметрай абуруз. Сагъ хьурай. Шагьлар духтур. Им, ну, вуч я, вуч здание им? Им участковая больница яз эцигнавай здание, гьеле открытие хьанвач, ну, практически уже куьтягьнава. Шатнава, и мукьварал жеда открытие кӀвалахзава. Куьне скромничать ийизва. Заз ван атана им куьне куь пулунихъ эцигнавайди я, яни? Ма, маса фикӀад эцигзава кьван. Маса ни. Куь пулунихъ куьне куь халкьдиз эцигнавай здание, яни? Сагърай, чухсагъул. Сагъ хьуй. Шагьлар духтур. Чун исятда гьаятда ава. Ибур вуч корпусар я? Има детский сад-бахча, табличкаяр алазва. 17-й годдиз ахъайнавай за, и хуьрера на 150 детских мест лицензировать авунва. И территория чаз аквазва вири детский садикрин я. Райондин балансдал алазва. И садикарни куьне куь пулунихъ халкьдиз эцигнавайди, точно? Я. Чухсагъул. Чан сагъ хьуй, я Аллагь. Ихьтин инсанар гзаф хьурай чи лезги халкьдиз. Хъсан, зурба рикӀ авай инсан я. Халкь кӀанзава квез. Халкьдин квез куьмек гуда чи. Сара, зун гзаф шад я. Залар духтур, им вуч здание? И спортшкола я, ахъайнава, аман райондин балансдал алазва. Плавательный бассейн ава, борцовский зал, тренажёрный зал, гьелелиг тренажёрар эцигнавач, но зал авазва. Гьамани планра квазва, мус эцигнавайди, чна мус эцигнавайди я? Так, садик ахъайна чна 17-й годдиз, има 18-й год. И чкани куьне куь пулунихъ эцигна, халкьдиз. Безвозмездно передавать авуна райондиз, райондин и кӀвалера гвай хуьрерин аялар къвезва, заниматься жезва. Чухсагъул, Аллагь. Муаллимриз, абуруз пул, мад садра гъиле кӀвалах, райондиз чан сагъ хьуй. Плавательный бассейн, стандартный, соревнования кьазва, 25 метров яргъи авайди я, 10 метров права. То есть там требования 25 сила. ТӀимил ракӀан 25, 50, 100, гьахьтин. И глубина позволяет, ну, имам спортшкола, бассейн. Ина штатар авани? Ина гьелелиг штатар ганвач. Тренерар авани? Гьелелиг ганвач штатар, факъат спортшколадиз ганвач. Спортшколадиз аниз ганва, и бассейн. Ана ихьтин секцияр ава, видар ава. Вольная борьба, волейбол, бокс. Абурухъ авазва. И плавание за. Сара, сара. Чан сагъ хьуй, мадни куьн. Так, мы сейчас находимся в селении Миграк-Казмаляр. Мы сейчас, с нами навстречу пришла заведующая детским садом. Как вас зовут? Меня зовут Милана Муминовна Бухсаева. Я заведующая детским садом Бахча. Ну, очень хорошо, спасибо. Так, я должен сказать, её мама из нашего селения, из селения Новый Макар, так? Да, всё верно. Хорошо, очень приятно. Так, вы, у вас какое образование? Высшее, педагогическое. У меня три образования. Одно дошкольное, иностранные языки и дефектология. О, значит, образование очень высокое у вас, можно сказать. Сколько лет работаете заведующей? Заведующей 5 лет. До этого я год работала в Курской области заведующей садиком. В какой области? Курской области. Да. Вы родились там? Да, в Курской области. Образование получили там? Часть образования там получила, часть образования здесь, курсы в Москве проходила. И... А, так, муж отсюда, да, ваш? Нет, родители ваши. Родители, отец отсюда. Да, отец с Докузпаринского района, мама с Нового Макара. Так, так, вы замужем? Да. Муж тоже? Муж Дербент. Дербент. Живёте здесь? Да. Здесь живёте, да? У дедушки, да? У дедушки. Всё верно. Хорошо. Сколько детей в садике? У нас около 100 детей. Садик рассчитан на 150 детей, мы готовы принимать детей дальше. В данный момент четыре группы. Четыре группы. Сколько воспитателей? Воспитателей восемь. Восемь воспитателей, так. Ещё хорошо. Так, чем дети занимаются? Развитием, воспитанием. Много всего могу перечислить. Художественная самодеятельность есть в садике? Разумеется, у нас есть коллективные виды деятельности. Поют песни, танцуют? Конечно. Могут танцевать лезгинку? Разумеется, это у них в крови, но мы уже помогаем, конечно. Да, ну, они буквы Писать не могут, да, пока? По программе буквы мы изучаем, конечно. Изучаете, да? Ну, изучаем написать. Русский язык все знают, по-моему, да? Все знают русский. Когда приходят, нет. Когда заканчивают садик, все знают. А лезгинский язык? Лезгинский язык дети знают, да. Ну, хорошо. Хотела похвастаться достижениями. Давайте, давайте, говорите. За этот год вот у нас было два больших достижения. Это наш Бухсаев Шагьлар Бухсаевич получил вот такую благодарность от министерства за вклад в развитие гиревого спорта. Это вот мы в этом году. Вот. И у нас была награда от Министерства образования. Её получила я, как наставник за 2022, 21 год, как лучший наставник Дагестана. Вот мы. Спасибо. Поздравляю обоих. Спасибо. Спасибо. Желаю дальнейших успехов. Спасибо. Не могла не похвастаться, гордимся. Ну, всё правильно, всё, вы заслужили это. Спасибо. Заслужили. Хорошо, спасибо вам. Гьуьрметлу юлдашар, чун Миграгъ Къазмайрал атана, чна кхьена ролик «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Чаз хъфиз кӀанзава мугьмандиз тефена сад кӀвализни, но Шагьлар духтурди чун ахъайнач. Гьада кӀевивал акурла чун, чаз кьисмет хьана ибур кӀвализ атун. КӀвализ атана чаз чи вилик гъана хъсан хуьрек, чи ачухдиз. Чухсагъул. Хъсан тӀямлу хуьрекар тир. Вучни чпин хозяйстводи арадал гъанвай як, чӀем, вирт гзаф ширин хьана, гзаф. Чухсагъул квез, чан сагъ хьуй, лагь кьве гаф. Чухсагъул, чан сагърай, Миграгъ Къазмайрал виридаз, Шагьлар стха, муькуь, Хутут стха, вири, короче, хъсандиз чун къаршиламиша, хъсандиз чун кӀвализ гужуналди хкана, чаз чун къаршиламишна, и Суьрежат ваха, вичин рикӀиз регьят хьуй, я Аллагь, авай балаяр сагърай куь, куь хьтин инсанар мад хьуй, я Аллагь. Гьар са хуьре кьве хизан, са хизан хьайитӀани гьам чӀехи кӀвалах я. Куь хьтинбур квез ялай, куь авай балайрикай куь рикӀиз регьят хьуй, дуьнья ислягь хьуй, квез чандин сагъвал гурай ва мадни, мадни квез берекатар гурай, я Аллагь. И Миланани чи зи миресдин рушан руш я, кася, чи Жанисатан. Кьисмет хьана. Жанисат кьисмет хьана и Миграгъ Къазмайра, и Шагьлар стхадиз, гьадан руш я и чи Милана. Им акун чаз къе первый раз акунвай заз. Аллагьди пуд высшее образование ава, грамотный, заведующий. Сагърай куьн. Шалбуздагъдиз саламар гваз зун ви патав атанва къе. Ваз бахшдай хуш чӀаларив зи сефил рикӀ ацӀанва къе. Шалбуздагъдиз саламар гваз зун ви патав атанва къе. Ваз бахшдай хуш чӀаларив зи сефил рикӀ ацӀанва къе. Вун зи варз рагъ я, Мугра, вун зи бахча-багъ я, Мугра, вун зи мани чӀал я, Мугра, зи дамахвал рагъ я, Мугра. Вун зи варз рагъ я, Мугра, вун зи бахча-багъ я, Мугра, вун зи мани чӀал я, Мугра, зи дамахвал рагъ я, Мугра. Ви къаматдал чилери рагъ хъуьрезва, я сабурлу. Миграгъ жуван руш хъуьрезва, манидалди такабурлу. Ви къаматдал чилери рагъ хъуьрезва, я сабурлу. Миграгъ жуван руш хъуьрезва, манидалди такабурлу. Вун зи варз рагъ я, Мугра, вун зи бахча-багъ я, Мугра, вун зи мани чӀал я, Мугра, зи дамахвал рагъ я, Мугра. Вун зи варз рагъ я, Мугра, вун зи бахча-багъ я, Мугра, вун зи мани чӀал я, Мугра, зи дамахвал Махмуд рагъ я Мугра. Шалбуздагъдин саламар гваз зун ви патав атанва къе. Ваз бахшдай хуш чӀаларив зи сефил рикӀ ацӀанва къе. Шалбуздагъдин саламар гваз зун ви патав атанва къе. Ваз бахшдай хуш чӀаларив зи сефил рикӀ ацӀанва къе. Вун зи варз рагъ я Мугра, вун зи бахча-багъ я Мугра, вун зи мани чӀал я Мугра, зи Махмуд рагъ я Мугра. Вун зи варз рагъ я Мугра, вун зи бахча-багъ я Мугра, вун зи мани чӀал я Мугра, зи Махмуд рагъ я Мугра. Ви къаматдал чи эллери рагъ хъуьрезва, я сабурлу. Мугран жуван руш хъуьрезва манидалди такабурлу. Ви къаматдал чи эллери рагъ хъуьрезва, я сабурлу. Гьуьрметлу юлдашар, чун акъатна Мигран хуьруьз, чун юкьван школада ава. Чун школадин директор Шагьбан муаллимдин кабинетда ава. Шагьбан муаллим, салам алейкум. Алейкум салам. ГьикӀ ава куьн, вучиз ава? Ахпа школа кьве хьтинда, чаз шумуд аял ава, муаллимар шумуд ава, гьихьтин проблемаяр аватӀа? Школа ихтилат сад лагьайди, чун вирида салам алейкум. Чун вири хвашгелди, чун къуй гьамиша итим шад рекьер хьурай. Къе жи аниз школадиз атана чакай хабар кьазва, жи аниз теклифнава. Чан сагъ хьуй, къуй чаз яргъи уьмуьрар хьуй, и маса хизан стхайризни виридаз, жи лезгийрин тӀвар авайбуруз, и маса абурузни, тем более алай вахтунда жи солдатар иштиракзава спецоперациядизни, гьабурни чан сагъ хьуй, вири иштиракчийриз, физвайбуруз саламат хтурай, къуй фаз ахлакь авуна, и дуьнья ислягь хьуй. Кьвед лагьайди, жи школа арадиз атанва 1938 лагьай йисуз. Гьа чӀавуз хьанва сад лагьай выпуск. Сад лагьай директорни хьанва Зейналов Зиявдин муаллим. Сад лагьай директор, сад лагьай выпускни гьада ахъайнава. ТӀварцӀихъни галазва гьада, и къецел памятник, ам язва жи гьада, памятник. Ну, а кӀвалахдиз лагьайтӀа, алай вахтунда школада авазва 106 аял. Пара тӀимил хьана школа, гъвечӀи хьана аялриз гьалтайла. Гьар йисуз, фикир гила. Ну, ирид, муьжуьд, вад аял, лап тӀимил хьайитӀа, вад-ругуд аял акъатзава. Генани и ци алай йисуз вад аял артух хьанва чаз. Им фикир хьанва кӀвалахдай чидач. Вад аял артух хьанва, тахьайтӀа, наоборот, эксик жезвайди, физвай патарихъ. Патарихъ фин себебни вуч я хьи, ну, жегьилриз хирес артух кӀвалах авач, авайди са совет зданияни, администрациядини, школадиз ам я, виликан хьтин колхоз, совхоз амач, фабрика амач артух. Ну, гьам за чирвал, гьам себеб яз, артух кӀвалах тахьуназ, ну, чи гьар са инсан чуьз фикир гузвазва. Фин кӀвалах ава, фин дуланажагъ хъсан ава, фин хизан хизан чка ава, гьаниз физвай шей. Муаллимар шумуд ава? Муаллимар, 22 муаллим ава чаз. Маса работникарни авазва, 16 работник ава, гьакӀ обслуживать ийизвай школа. Куьне тарсар гузва? Чна, за тарсарни гузва математикадин, математика, информатика и литература школа. Аялриз гьихьтин возраст физва куьтягь, выпускникар? Алатай йисуз чаз ам авай, кьуд кас авай 11 классдин. Кьуд касдикай кьве кас фенва кӀелиз, кьве кас амазма, абурни фенва, ну, высшее образование фенвач, среднее аниз фенва кьведни. Язни Каспийский машиностроительный колледждиз фенва. Ва девятый классда авазвай 18 аял, 18-дани ОГЭ гана экзаменар акъалтӀарнава. Ахпа абурукай чаз амукьнава, ругуд аял амукьнава. А матуд 12 аял. Вири фенва кӀелиз, гьабурни фена гьар жуьреба-жуьре медицинариз фейибур кьуд-вад кас. Сад дуьз лагьайтӀа, гьакӀ фенва кӀелиз, вичин хизанрихъ галаз Каспийскиз са руш. Матуд абурни рушар, гадаярни фенва гьар жуьре абуруз. Ну, вири 10-далай кьадар кучна кӀелиз, девятка са абур техникумра. Куь школа, заз чизма, им районда, райондин центр школа жедалди, и Миграра школа хьанвай. Инал филе, за модер, ну. Ну, вирида куьгьне школа. Куьгьне школа. Ахпа, ну, и школа куьтягьай выпускникар хьанва, шаирар. Авазва. Жи хуьре ма чаз аманвай тир Муграгъ булахар ктаб. А ктаб зи вири шаиррик авай, къенин адал зи 96-й год зал зи, гьа чӀавуз 2000 год зал тини, акъатнавай ктаб тир, скорее всего, 96-й или 98-й год зиз акъатнавай ктаб тир. Гьана авазвай 24 шаир. Ну, чи хуьруьнбурни авай, чун са хуьр я, ма, Муграгъ, Муграгъ, Къазмаяр, чун жи арази ам авач, са хуьр яз къазма, са хуьр язва, гьакӀ гьабур, жибур санал. Ам кьулухъ ахпа дуьз лагьайтӀа, ну, шаирар алай вахтунда зи тӀимил хьанва, ам кьулухъ уже. Ва жегьилрикай амач уже са кхьин хъжеда. Им хъсан ягъ туш, им уже 24 шаир, гьа чӀавуз хьанвай зи, ам кьулухъ зи таяр зал, даже Ражаб муаллим, жи школазин завучди, шаирни тир, аман тир, Руслан буба, директор школы. Чна директор школы хьанва са 18-20 йисуз, захъ галаз са 27, 10 йисуз кӀвалахна зун директор, зун завуч яз. Гила гьаман шаирни тир, журналистни тир, гьадан кьве рушан кхьизвай. Гила залай а рушар са 100-200 йисди еке зи. Ну, фикир гила уже ам кьулухъ а шаирар лугьузвай ихтилат уже сартухъ жегьилри гъиле хкуна, кӀвалах кьуна амач. И школадиз материальный ремонт ийиз, ахпа и школадиз инвентарь къачуз куьмек гудай хуьруьнвияр авани квез, бизнесменар авани? Хуьруьнвийри ахьтин авач, лап гайитӀани куьмекар лап тӀимил гузва. Ну, ихьтин сартухъ ихьтин авач. Хуьруьн агьалияр квел машгъул я, вуч кӀвалахар ийизва? Квел, недай фу квел, гьи кӀвалахда къугъвамишзава? Хуьруьн агьалияр машгъул я, алай вахтунда салан адалур машин, келемар ава, картушар ава, келемар маса гузва. Алатай йисуз къиметарни хъсанбур хьана, ци тӀимил ават хъувуна къиметни, къимет хъсан хьайилани, тӀимил аман жезва, хушни, гьевесни хкатзава инсандик, ахватурни хъжезва наоборот. Ну, тахьайтӀа малар, хипер сартухъ амач, вилик са мягьле зи, за вине кьиле, вине патавай мягьле я, кьиле, хирин, вине, кьиле вине пата. Гьана авайди вад-ругуд группа хипер, почти 1000 хип кьадар гьана авайди. Гьил хиризни масан, гьа жагьамат вири 150, 150 хеб я килигир. Малар пара ава, малар авазва. Хуьре шумуд кас яшамиш? Хуьре где-то 1000 кас авани? Ава, са 150 кьадар авазва хозяйствояр. Ну, инсанар авазва, вири гьисаб кӀватӀ, ида голосующияр ва связь гузвайбур, чаз гьанрай чиз жеман данныяр. Гьана икӀ са 700, 800 кьадар жезва, а кьадар хире амач, яни патанбурни жезва, хире прописанныяр жезва, патахъ яшамиш вахтунда. Ну, са 400, 500 кьадар. Чухсагъул, чухсагъул. Шалай духтур, ада къацу къавалай здание, ам вуч я? Ам санаторий Дубовая роща, ам Кичибеков Гаджикъули, жи Мигра Къазмайран гада я, мирес я, вуч Москвада аваз. Ну, гьада вичин хуьрени ихьтин вложение авуна, хъсан санаторий эцигнава, гьадаз Москварай, гьанрай отдыхать ийиз инсанар къвез, ял яз, ни исятда машинар аквазва, джипар. Ихьтин хъсан чкадал условияр создавать авунва, инсанриз кӀвалахни хьанва. Куьне телефонар цӀаризани? Авазва. Чи патай чухсагъул лагьай вичиз, вичи чан сагъ хьуй. Ганани агалкьунар хьурай вичихъ. Шалар, о дагъдин кӀанивай шиферни авай зданияр квазан квез? Абур вуч чкаяр я? Абур фермаяр я. Крупный рогатый скот, малар. Абур хизмана. Абур нибуру хьемер, если вуж ятӀа? Ну, если займа. Жуван абур я, и вацӀа билелла абур, ибурни ферма я, ибур ферма. Аквазва абур. Хуьруьн чкайра ма чаз авай кӀвалах, малар хуьн, хипер хуьн, куьнияр хуьн, ибур я ма. Малар шумуд ава ана? Ана 300 мал жезва хъуьтӀуьз. Крупный рогатый скот. Крупный рогатый скот. Хипер куьне хуьзвач авани? Хипер авайди чаз, чна шаз вири хгана. Ликвидировать авуна абур. Куьне нек цазва авани? Нек цазва, як неси хуьзва, я неси ийизва. Вери чӀем хуьзва. Як маса гузва, гьа, малара. Сара куь, сара. Инсанри кӀвалах шумуд кас кӀвалахна? По-разному, виридалай пара кӀвалахар чӀугваз 66 кас авай. Инсан и хуьруьн, куь хуьряй мишнара. Жи хуьряй, Калачухзлай, и Миграгъа, пуд хуьряй авай. Шихцулла. Гьи сят дуьз лагьайтӀа, са вуч тӀимилар хьанва чна. Садикар, ибур эцигирлах, маса гана са кьадар. Спортзалар ихьтин. Абур хъжеди квез, Аллагь. Ну, яваш-яваш арадал хкведа. Сара, чухсагъул. Ма садра гъил яхъ за, автоматически за гъил квек. Гьуьрметлу юлдашар, и рубрика кьиле тухун патал са кьадар расходар акъатзавайди я. Къенин рубрика кьиле тухуз чаз Шагьла духтурди куьмек гамайди я, гьадан куьмекдалди чна арадиз гъизвайди я и ролик. Сара куь. Сагъ хьуй чун, сагъ хьуй чуьне лезги хуьрер, лезги чилер машгьурзава. Чухсагъул, чухсагъул, мадни еке агалкьунар хьуй. Сара.